Syalom ras mejuah-juah man banta kerina, senina ras turang, khususna kita kerina ngawan GBKP Runggun Bagan Batu, Perpulungen Tanjung Medan. Sieteh erkiteken wabah virus corona si paksana melanda bangsanta, kita la banci jumpa i tengah-tengah rumahna si badia. Tapi erkiteken perkembangan teknologi zaman genduari, kita banci radu ras megiken Kata Dibata si jadi ulu kepentaren ras gegehta. Ope sioge katana, mari ras kita ertoto. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas kursi kemulian Surga, la erngadi-ngadi, o Tuhan, kami reh ngataken bujur ku adep-adepenNdu. Aminna pe melala perbeben ras percuban nerpa kegeluhen kami, tapi keleng ate Tuhan la pernah erngadi-ngadi guna memelihara kami kerina. Bapa si ni Surga, kentisik nari Tuhan, ate kami begiken kataNdu si jadi gegeh i bas kami ndalani wari-wari kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, man kami kerina arah kemahenNdu, gelah Kata Dibata e tuhu-tuhu ngasup iangkai kami, ngasup pe kami ndalankenca i bas kegeluhen enda, teridah buahna ernanam man kami, bage pe man kerina tinepaNdu. Ajari dage kemahenNdu si nehken Kata Tuhan enda, segelah ia berkata-kata si sumberna arah Tuhan saja. I bas Kristus Yesus kami enggo reh ertoto. Amin. Bapa nande turang ras senina, Kata Dibata si jadi bahan khotbah, mari sibuka Pustaka Si Badia, 2 Petrus 1 ayat 1 seh 9. 2 Petrus 1 ayat 1 seh 9. Adi enggo sidat, mari siperdiateken ras-ras iogeken kami man banta kerina. Surat enda i bas aku nari Simon Petrus, suruh-suruhen Dibata dingen Rasul Yesus Kristus. Surat enda man senina-senina si bali ras kami enggo ndat kengasupen gelah tek man Yesus Kristus, e me Dibata ras si Kelini kita. Ia me si enggo mereken kengasupen si meherga e man banta, sebab ateNa erbahan kai si benar. Dibatalah si mereken dem lias ate ras kemalemen ate man bandu, erkiteken enggo itandaindu Dibata ras Yesus Tuhanta. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa, alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e, usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasaan diri. Janah adi enggo ngasup kam engkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu. Janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Yesus Kristus enggo nggeluh janah erbuah. Tapi kalak si la lit i bas ia biak-biak si bage, pentang kap mata perukurenna. La ia ngasup ngidahsa, janah enggo ilupakenna maka dosa-dosana si enggo lepas enggo ibersihken. Seh i jenda pengogen Kata Dibata, tema si seh man banta i bas wari Minggu enda, dat bagin bas kemulian ras kiniulin Dibata. Bapa nande turang dingen senina, bangsa Israel sitandai sebagai bangsa pilihan Dibata. Bangsa si kin mbue ngaloken tanda keleng ate Dibata arah pasu-pasu, arah kesusuren, erta doni, terlebih pulah ia i bas perbudaken bangsa Mesir, ras uga ia ibaba Tuhan bengket ku taneh perpadanen, taneh Kanaan. Jelas ras tangkas ituriken i bas padan si ndekah, uga bangsa enda enggo ngenanami keleng ate Dibata si mbelin, pemeliharaan Dibata si tetap ngarak-ngarak bangsa enda. Tapi amin bage gia, berulang-ulang kali pe bangsa enda ncedai pusuh Tuhan. Berulang-ulang kali Israel jatuh ke dalam dosa. Giliren reh pernembeh ate Tuhan, giliren reh rawa Dibata, secepat kilat bertobat. Tapi kenca kembali ke posisi aman, secepat itu juga bangsa enda bercebur kembali ku kubang dosa. E maka istilah tegar tengkok mekeng inobatken Dibata man bangsa Israel. Bapa nande turang ras senina si nikelengi Tuhan, ogenta si pemena si ibuat i bas Sefania 2 ayat 1 seh 3 pe tole ikataken i jenda itambahi tole sebuten man bangsa enda. Ikataken, bangsa si la meteh mela. Adi ndai terkenal Israel dengan istilah bangsa yang tegar tengkuk, bangsa si mekeng, nambah ka gelarna, bangsa si la meteh mela. Kekelengen ni Tuhan enda sada penyebutan ntah pe istilah si pedas dan tegas. Erkiteken paksa si e bangsa Israel kembali denga lalap monce-once kinitekenna man Tuhan. Iduakenna Dibata alu nembah man gana-gana. Nembah man dibata-dibata si deban, meganjang ukurna. Lanai ia ngelakoken si benar. E maka arah rehna teguran yang keras dan pedas arah Dibata erkelangken Nabi Zefania, tuhu-tuhu ngajuk Israel untuk bertobat. Tuhu-tuhu ngajuk bangsa enda gelah tutus ertobat. Ola nai menunda-nunda, janah tulus, ola bagi si enggo-enggona, sebab reh me pernembeh ate Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, bapa nande turang ras senina, Israel adalah simbol dirita i adep-adepen Dibata. Kita kerina e me kap kalak si enggo ngaloken keleng ate Tuhan si mbelin. Sekalak-sekalak kita enggo ndatken pasu-pasu si mbelin i bas kegeluhenta. Tapi mekatep denga kita pe rusuren bagi Israel ndai. Ngikutken sura-sura dagingta asangken sura-sura Tuhan. Piahna la siarap atau siarap pe mungkin kita enggo ercepah-cepah i bas kubang dosa. Arah kitab Sefania, bindu 2 ayat 1 seh 3, si jadi ogenta si pemena i bas wari Minggu enda. Bangsa Israel bage pe kita i bas paksa enda itegur keras oleh Tuhan. IpersingetIna kita kerina, gelah kita enggo banci rukur. Mempelimbarui dirita, mempelimbarui perbahanenta, bertobat. Engkai maka kita harus bertobat? Sebab la lit sada pe kita enda si bujur. Kerina kita enda enggo meluat, enggo erdosa, enggo melket. E maka iajak kita untuk bertobat. Ola nai mekeng, janah ola nai pedekah-dekah. Karena kesempatan untuk bertobat itu hanya ketika kita hidup. Janah geluhta sada kali ngenca, labo dua kali. E maka adi lit denga kesempatan si ibere Dibata genduari, mari sipakeken guna pekena-kena diri. Kekelengen i Tuhan, arah surat 2 Petrus 1 ayat 1 seh 9 pe si jadi bahan khotbahta. I je isurati Petrus perpulungen Tuhan gelah tetap nggeluh i bas kiniteken. Ula tergoda nandangi pengajaren-pengajaren papak si berkembang paksa si e. Tapi tetaplah perpulungen e ngasup nggeluh i bas kinitekenna man Kristus, janah ncidahken buah-buah kinitekenna e arah kegeluhenna si tep-tep wari. E me arah ngelakoken perbahanen si mehuli dingen benar secara terus-menerus. Erbahan si mehuli ntah pe si bujur labo imotivasi guna ndatken pujin. Tapi erbahan si mehuli ntah pe benar erkiteken pendilo Dibata. Itandai perpulungen min maka ia adalah anak-anak Kristus. E maka, labo erkiteken pujin manusia maka ia nggit ngelakoken si bujur ras benar, tetapi erkiteken Dibata. E maka, dikune, la pe ialokenna pujin, ntah ialokenna si la bagi ukurna pe tole, ulih erbahan si mehuli ndai, ia la ngadi tetap erbahan si mehuli. Janah erbahan si mehuli alu terus-menerus, artina labo erpaksa-paksa, labo tupung meriah atau paksa ndatken si sura-surata saja, tetapi katawari paksa pe. Terlebih kekelengen i Tuhan i bas situasi negaranta si genduari, si ja kita kerina berjuang untuk mengatasi penyebaran penularan virus corona ntah pe COVID-19. Kekelengen i Tuhan, i jenda me harus teridah kita, aku ras kam, e me kap kalak-kalak si lebih unggul. Manusia-manusia si seharusna jauh lebih unggul asangken teman-temanta si mungkin lenga nandai Tuhan. I jenda me harus sicidahken buah kinitekenta alu terus-menerus erbahan si mehuli. Melala hal situhuna si banci siupayaken guna ncidahken kita enda kalak si erkiniteken i bas perbeben si nderpa kita genduari. Lit piga-piga. Si pertama lebe, kita tidak ikut-ikutan menjadi penyebar hoaks atau berita bohong. Tetapi anak-anak Tuhan harus menjadi orang-orang yang kritis, ya, menyebar kebaikan, menyebar apa yang baik, labo menyebar kepanikan. Si peduaken, selalu berpikir positif dan menyebarkan energi positif. Sebab kita sama-sama berjuang, ya, kita sama-sama ingin situasi kembali kondusif seperti semula. E maka mari selalu berpikir positif dan menyebarkan energi yang positif. Jangan jadi penimbun kebutuhan pokok atau obat-obatan, masker, dan sebagainya. Tapi situkurlah asa perluta saja. Ula dirita nca siukuri, tapi siukuri pe teman-temanta. Sebab mungkin lit deba i bas kita, langa kin pe reh corona enda, enggo terhimpit beban ekonomi. E maka mari, ola ngenca tambahi bebanna, belilah ngasa perluta. Kekelengen Tuhan, dan hal yang paling sederhana, tapi punya dampak yang besar adalah selalu menyediakan waktu untuk berdoa. Arah ngidah keleng ate Dibata i balik percuban, ras tetap ncidahken buah kiniteken i tengah percuban. Ngarap kal kita, kita kerina, aku ras kam, banci ndat bagin i bas kemulian ras kiniulin Dibata. Tuhan si masu-masu kataNa, ras kita ertoto. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, tangkas teridah man Tuhan kerna kegeluhen kami anak-anakNdu. Tangkas ietehNdu kebiaren, kegelisahen kami kerina. Bapa, sampati kami untuk terus mengandalkan Tuhan i tengah situasi si la bagi ukur kami pe. Janah ajari kami untuk terus saling mendoakan dan saling menguatkan. Pake kami menjadi si mpetetap ukur teman kami. Kata Tuhan si enggo ibegiken kami pe, Kam si menyempurnakenca, Bapa, gelah ngasup kami nuankenca turah ras erbuah i bas kegeluhen kami kerina. Enda me dage pengarapen ras pengataken bujur kami man baNdu. Alemindu kami ras salah ras dosa kami. I bas Kristus Yesus kami enggo ertoto ras ngataken bujur. Amin.